Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tarim Islam Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Allah tabaraka wa taala onora hókor uore abas dibolla Allah taala toufik douk. Báiyain ókkol, zedún niki añárar hókor báiyain ókkol, koum olla mehénnot goródde báiyain ókkol, imandar báiyain ókkol, mumin báiyain ókkol, onorare Allah tabaraka wa taala borkorar rakók, iman loiyóre solibolla toufik douk. Toi ehón hotá ekkán dilor mazé aiccé de yián onorare zahir gorí diriya, mocuwara di diri. Onora zedún niki translate gorí dodde báiyain ókkol asó, elómdar báiyain, onora ze honó ekkán translate goittí yiánore báfiba. Ki koum olla faida ór, ki koum olla nuksan ór, toi iín añárattú báfa foribó. Kiyólla Arkanore Rakhine Pirni banai diyé de hone? Bormar hókumote. Kiyólla diyé? Tarare pawar diyé, Rohingya koum asóli bacinda héçiyar, tarare Bangali banaiyé, zulum goríbolla ekkán rasta banai diyé de. Tóile ehón onora hoódde Mog bagiye Bormar hókumotoré loraiyé, hítara eto gáñthi kobza goijjé, eto ganda asé ki na hoó, elaka kobza goijjé, héng hoi héng hoi onora ziín niki translate gorór, onorar faida ki ór? Onorar nuksan ki ór? Ki onora koumor faidalla translate goródde, ar noóile ar kiyólla translate goródde, yián ekká báfa foribó. Onora fori zainle, lekí zainle, híinore báfa foribó. Kiyólla onora duniyaire fúnodde, hóde Mog bagiye hóde Muncíre mosjidore ki gorí diyé? Kúli diyé. Muncíre mosjid kiyólla kúli diya forer? Mog bagittú kiyólla kúli diya forer? Yiánor mazé kiyólla gorí demak do. Toi Muncír mosjid yián kúli dileyó ki óiye, no dileyó ki óiye? Iín hodún de asé, guthi kéla asé de, guthi kéla dil. Guthi kéla na kók kéla. Onorare rasta banar. Mari felibolla, hótom goríbolla rasta banar. Mosjidor mazé nomaz no foille ki óiye? Eé? Zetir din foijjonto tuáñra hók no fo, rait no fo, etir din mosjidor mazé nomaz no foille ki óiye? Tuáñra mosjidot nomaz fori ki goríba de? Sai hoó sai. Añárálla faida óibo? Te hétolla mosjid zendilla kúli diyé, héndilla thalawa mari, hontong goille goré, héçe nomaz no foijjó. Nomaz fora no forer. Thalawa mari diyé diba de. Héçe asá zaba no goríba. Tuáñrar rait nai, hók nai. Tuáñrare gúraiyóre ekkán joma goríyóre bade asé, korma hótom gorí dibolla buliyóre sára program loiyé de. Iín onoráttu báfa foribó. Ar onora buçur buçur translate goró, translate héng gorí gorá no forer. Koume buzíbolla kessú oinno oinno de asé, mocuwara ókkol diyó. Iín translate gorí faida nai to. Hé hotálla bái, en ókkol, nizore nize buzó, koumoré yó buzó. Faida ki ór, nuksan ki ór? Iínore muúntu rakíyóre onora midiyar mazé abas diba buliyóre acá ummid gorír. Toi Allah tabaraka wa taala onorare hedayot douk, buzíyóre amol goríbolla Allah taala toufik douk. Koum beggúne dhil ói giyé goi. Hétolla Allaye zominottú de nela diyé de. Fak zominottú nela diyé de. Yián age báfa foribó. Agere nizore nize boni. Nizoré nize de asé, nizor decór muhábbot dilor mazé zomai. Baáde koumoré yó cíkka dibolla, koumoré yó zana dibolla kucíc goró. Ó mor bazi ókkol, báiyain ókkol, foicá horí loiyóre besa kina noóiyo. Endilla honíkka basi nofaribá. Ibá ahéri cans. Ibá ahéri cans. Yíanor kéyal goró. Añárattú eçé kiyólla fath lager? Eçé kiyólla fathi gorá forer? Kessú moloi fathi, kessú folana fathi, kessú zosona fathi. Iín nam neelot din faida ki ór? Beggúne dhoilla. Beggúne ek rosí dóri age hók rait lo. Baade beggún goijjó, fathi goijjó, ziín mone hoó iín goijjó. Uhudolla kéyal goríba, nizor jan háraibá. Ze honó giyé Uhudolla kéyal goríba, nizor jan háraibá. Te hétolla hoóidde, iín cúçi di félo, torika cúçi di félo. Iínor duara añárálla faida nái, koumolla faida nái, decólla faida nái. Ze rosí dóijjo, dorosí yián loiyóre, muúmikká zaibálla kucíc goró. Aijja uitaré etek gorá, itaré etek gorá, iín añára nosai. Zodi sóiyi ruwara ódde óile, sóiyi no ódde óile etek gorí de añára. Eçé har de asé bafor dina ducmon asé niki? Islamor mazé ducmoni goron nái, ezzonor ze hásot goron nái. Zodi hásot goró de, ducmoni goró de, tuáñr ebadot no óibo. Hétolla hoóidde báiyain, onora zedún Ruáingga báiyain ókkol asó, beggúne ek rosí zeriyóre muúmikká zaibálla kucíc goró. Duha ar nodibá, besa kina ar nogoijjó, besa kina gorí hái nofaribá, onora loi zai nofaribá. Duniyair zal bole mari fare, tuliyóre kuttiyóre hái nofaribá. 100tán gari gorí faribá, 100tán duan gorí faribá, miliyon miliyon tiya gorí faribá, kintu hái nofaribá. Ki loi zaiba de tuñí? Tuáñttú háille entekal ói zai foribó, zaga yiánottú zai foribó. Duniyar uore ziyán amol goijjíla, amol híyan loi zaiba de. Kintu fani. Hé hotalla báiyain, foicá horir uzu laloc cóitane gola diyóre, onorar dinottún duru goríbolla kucíc goríbo, yián sobse foila cóitan loiyóre mukabela goró. Cóitan loi mukabela gorí, dinor uore uçí, koumor hédmot gorí, Allar hókum maniyóre moribolla buli kucíc goró, entekal óibolla kucíc goró, cóhid mara moribolla kucíc goró. Assalamu alaikum.